Iya, jadi enda me kami terepuk Ginting mergana si nomor 2 bas Bolang nari, Bolang Kuasa, ndai gelarna Patua, sintua Nimpan Ginting, si peduaken Bujur Ginting, enda kami enggo je kerina permenna, anakna ras kempuna. Jadi sintua gelarna anak bapa, e me kap Budiman Ginting, enda kaka si man bana, jenda nge kerina anak ras kempuna sintuana nari si nguduana mungkin hadir kerina bage. Cuman secara terperinci ningen gelarna, kukataken pe kerna labo tehndu, aku pe mungkin kerepoten kari erbanca nomor 1, nomor 2, 3, la kari kuterangken semakin apa ya, semakin semerawut. Jadi bage me ia bas sada enda, si nomor 2 aku, aku gelarku Ramalan Ginting, kuakap enda ndai, aku ma terkenal, jadi la pe ndai kuperkenalken, enggo me ndai tehndu kerina bage. Dungna kari menjadi kerepoten. Jadi ndeharangku beru Sitepu, bas kursi ia nca satu-satunya di kursi di sana putih. Enda labo erkiteken meraja, tapi na memang kin keadaan. Lang ia rajin nge situhuna mbarenda nari ndahi lelakon, akhir-akhir enda kerna lit masalah kesehatan, ia begah ia, bage pe bujur ninta man Tuhan. Jadi si nomor 3 enda gelarna turang kami, si Kolonggas orang tua Tongat ndube si Ripin. Ai dia jelmana. Ia ndube silih kami ndai beru Sitepu mergana. Ia. Je makana si nomor 4, ia la jenda me. Oh ia tading i Amanda me man kalak Sitepu. Kuakap edi pe tehndu kerina, kukataken edi-edi ningen lo kabo tehndu, jadi bagenda saja ia. Je makana nomor 5 i Bahwan. Bahwan ia, ia Simalungun, Simalungun. Mbarenda pernah ia tading jenda kira-kira 10 tahun, bas rumahta Simpang Nama Godang e. Gundari enggo kembali ke Bahwan ka ia. Gelarna Rasmita, beru Ginting man marga Damanik. Ia, Jansen ia Manik, Damanik. Je maka, Pelita Hati beru Ginting. Ia man kalak Barus, ia tading i Medan. Je makana pedomanta Ginting, ndai jenda, enda Carolina, jenda kin ia. Nah, engko tandaken mubam. Oi, aku gelarku Pedomanta, la Doman ningen, ndai bas pasaran Dumek, gelah pagi enggo tehndu. Aku empo ku Kampung Ujung, kubuat beru Sitepu. Aroh kuakap e, odo. Gelarna Anita Carolina, beru Sitepu. Jagena teruhenku ia si nguda Haluanta Ginting. Ande bas entertainment ia Bob Breka. Ia enggo dua anak ipupusna, cuman lenga adati. Diberuna kalak Sawit Seberang. Jadi bage me kuakap, gua kin. Edin, adihken. Ya, jadi enda dah kam biasa i bas tengah-tengah jabu, tambah-tambah si e lit enda mbarenda enggo sah secara adat man anak kami, em kap gelarna si Tentram Ginting. Ndai jenda ia, tapi kuakap je denga kin ia kam ndai ngat. Oh, enda ndah. Ia, permen kami buatna. Jadi ia Ginting Munte, ku Ginting Munte, enda adi ndigan ia erkata man bandu kam kerina keluarga, ia bali rasken enda anak kami enda, la lit nari bedana. Bage sangkep nggeluh kami, em sangkep nggeluhna. Si guapana pe lakon e asal enggo ia reh, oh, enda kap anak si Polan atendu saja bage. Ia me anak kami si enggo sah i jenda si bertanggung jawab kami. Jege kuakap senina sembuyak kami ndai, Saragih mergana ndai enggo cakapken kami, maka ia labo khusus ia ku sada indong kami basken Ginting mergana e, tapi kerina kami Ginting si Namo Gedang, edi enggo menjadi keluarga. Jadi keluarga ku Suragih mergana. Bage maka, ndigan idahndu kami pulung bage, ande ia ban kami tanda-tanda, bage dihken kami kin enggo supaya lebih tau kerinana bage. Jage sada nari, kerna Buda Rumah Sakti, kerna ia ngenca sekalak diberu turang bapa kami kerina, barenda lit sejarahna adah maka ndigan pe ande arah Buda enda, maka keluarga Wadingin, Amal, Iman kerina bage, asa lit bas ia, ia ban kami arah depan. Kerna lit sejarah barenda, bolang kami si mupus bapa, maka la sangap mupus anak si diberu. Lalap la oron nina istilahna. Je makana bas sada wari berpikir ia bahwa ndigan pagi lit ka enda anak si diberu lahir, siserahken enda man seninanta enda, sembuyakta enda nina, e maka pen bolang Amal ras Biring. E maka bage kenca lahir Buda Rumah Sakti, mis lenga getap pe pesungna serahkenna. Enda, tua, anak enda man anakndu, nina. E maka radu me bolang ndai ras Biring kami ras Amal ngalokenca. Enda man bangku, bangku leket nina gelarna. Maksudna bangku leket nina la nari nangtang, la nari ia enggo mejuah-juah. Ternyata bage, e maka ndigan pe bagi ande bas rombongen si e, ndigan gelarna pelebe kami, sembuyak kami enda, labo kami sirang, tapi bage kin mbarenda perpadanen. Em sejarahna ka nina orang tua si nisungkuni kami. Jadi bage me lebih kurang i bas kami nehken acara enda, enda me kami mungkin labo kari terkuasaindu kami, kami pe la kutandai kari mataku kabur, kam banci tandaindu kami bage. La lagi secara terperinci. Tapi maksud kami akhir-akhirna, labo ban kita perkenalen bagenda maka standan, tapi ban usurna pagi kita reh, ola pagi ikut-ikutndu ntah berpengaruh kam man temanta si la peduli kerna kebersamaan enda. Sebab lit positif dan negatif, rasken kuakap kita kerina si hadir enda sada ukurta. Kerna banci berjumpa bagenda mungkin setengah tahun sekali, tapi sada keakraben si luar biasa mungkin la lit i japa pe. Jenda ngenca terjadi, kai pe gelarna enda kebersamaan. Kerna kita enda enggo satu rasa, kaina, ada gelar lagu enda satu rasa cinta yang cuman kita enda saling menghormati dan menghargai. Enda me iakap kami bas paksa enda, lebih kurangna kami mindo maaf, mejuah-juah kita kerina. Si barem, man bandu pemandu, lanjutkenndu. Ya, seterusken ka. Satu dicoba, nina ande biduan ah me bage. Bujur Tuhan memberkati man banta kerina. I bas jam keraben enda, i bas keleng ate Tuhan Dibata si mbereken waktu ras kesempatan man banta, sehat kita kerina i bas perjumpanta i bas Simpang Namo Gedang Juma Sawit Bolang Lempoh enda. Merap pikirenta kerina me bage, tapi sada nge tujunta. Adi la iakap meriah lo kita reh me bage. Deban tah jadi wartawan tena lo dalih, gelah muatna kari volume yang baik untuk perjumpaan enda. Jadi bas kesempatan enda strukturalisasi kegeluhen ndai enggo icakapken abang-abang kami seh bas Pones ndai kai kin masalahna? Sabap dung patengah rumah doman, jege pones, je maka bapa me bage. Oh, kerjanya lo dalih. Ia bagenda, kerja pe ia lo dalih, tetap nge enda si bungkus. Seninaku Jakup pe lit nge enda, jenda nge ye. Jakup. Si la jenda dahi, si la ia ndahiken dahinta enda, tulisndu bas pusuhndu, nterem pagi kam reh ndahi lakonna. Bujur, ma bage? Jadi, bujur sikataken man Tuhan, enda enggo iaturken kegeluhenta i bas wari sendah. Arah persadan kempu Ginting mergana, entena kok nina me bage. Nah. La sipersekuti judulna, tapi tujunna adalah kebersamaan bas kita nggeluh enda. Jadi bas kami keluarga lebe, kukataken aku gelarku Jusup Ginting, bere-bere Kembaren, si man bangku beru Bangun, bere-bere Depari. Jadi, nterem Sariana beru Bangun. Ma bage. Detail pe labo kari angkandu. La pe detail angkandu me bage. Ise si menyimak tehna dilang ngayak kai pe la tehna. Aku kuteh nge gelarna si bage enda. Orang aku rusur khotbah. Adi kai pe cakap adi la ia perlu la tehna bage. Maksudku bagenda. Enda nteremna keluarganta. Jadi enda keluarga si kundul si arah pudi kue, kerina nge keluarga Ginting ndai. Bolang Kuasa Munte ndai. Ondong Biring ras Ondong Karo ndai. Enda me kerina si arah pudi enda. Jadi, nterem kari kam tersinget ntah gua. Jadi, mbarenda da kam ingetndu, adi aku kuinget, sempat kuinget arah bapa. Nterem kalak ertamu ku Namo Gedang, kalak erbalok guling, kalak erkai kerina. Kerina me enda bapa banna bapana, bolang-bolangna. Jadi arah sembuyak kami enda kerina pe adum sada enda me enda. Nterem kami kerina itanggung jawabi bolang ndai. Kegeluhenna makana ianggapna kin pe ia kalak Namo Gedang, memang betul kalak Namo Gedang. Bagi cakapken abang kami ndai Wadingin, Bang Amal rasken Bapak Kotes ndai. Namo Gedang adalah penyelamatan. Lit kalak Kutacane, lit kalak Marike, kalak japa pe asal ku Namo Gedang. Karena bolang adalah Kuasa Munte, pengulu pertama selenga merdeka Indonesia enda. Tutung jenda kuta Namo Gedang, kai kapndu nina, kerina kita paken baju mbaru nina. Seninana nibunuh e, seninana nibunuh, tembak Lonak Perire, bolang kami rasken Ngahamal. Sipake baju mbaruta, seninaku ndai enggo lewat, enggo kirim ia, gelah ola ikut tendita mari sipekena programna. Jadi enda pe bagi kita enda kange, mungkin banyak masalah bas kita sekalak-sekalak. Tapi iciptaken enda kempu Namo Gedang atau ente Namo Gedang nina. Ada berkat yang baru ditimbulkan dari Namo Gedang. Luar biasa sinar cahaya yang baru, ya kan? Iya, luar biasa nge memang. Jadi, ola kita bertanya, kai rencanana kai, tapi tetap kebaikan. Kemana kau, Daniel? Daniel Pelawi. Iya. Lang, anak bapak nterem. Aku ncakapken sabe payah kuakap. Anak bapak seteremna, Bang Tunut pe la je. Jadi, kita keluarga kerina, aku bage saja bas aku kuakap. Anak bapa nterem ande kukira kari kami siwah, tambah ntah piga, ntah piga, la kuakap pas. Anak bapa nterem sikelengi persadan enda. Bage aja bas aku. Nah, sikelengi. Nterem kami. Ya, adi aku Jusup ningku ndai. Oh, enda ula ukur kena sangkut. Nterem kujoh ku je, tapi banci kari labo cakap me la ertanggung jawab e. Enda sembuyakku enda. Oh, ma bage? Anak, enda anak, nah, anak Bang Unus, Belok Siwah. Si tembak polisi marenda, inget kena tahun 60 sekian, 80 sekian, 86 di Batang Serangan. Tembakna awakna. Nah, jadi bage me ia. Jadi kekeluarga enda bagenda, ande sipaksaken pe la lit artina. Tapi si merasa dirina keluarga, tetap nge keluarga me bage. Ribut anak beruku e. Ribut nge, ntah kai deban ini. Tapi labo tertanggung jawab cakap ni. Odoh edi, odoh ini. Si penting satu kita membackup program, kai gelarna ndai? Kempu Namo Gedang ndai, ente Namo Gedang ndai. Cakap la perlu, ande anakku si pertama gelarna Bahtera. Bahtera. Jege, ia pe beluh nge ngerana. Banci kang ia ngerana, ntah piga ka ia keluar. Aku lanai kuinget. ntah piga kami nterem. Man Bahtera silaken. Terus. Mintes ribut ndai nari, iya, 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 nina. Jadi maksudku bagenda. Anakku nterem nge. Reh nina Edi, Edi, Perma kam dungi terus ua nina. Anak Perma ras anakku seri. Tapi Perma e me labo beru Bangun diberuni, tapi beru Bangun nge barang. Bage aja, kita ola sipandang jalan luasna, ola sipandang peperangen, siban persatuan. Anakku, beri piga no. Oh, enda lang, lang, pas, pas, pas kami dukung beru Bangun enda aku. Bujur, Tuhan memberkati. Serahkan. Nya, bujur bas kesempatan enda sikataken man Tuhan. Jenda kutambahi sitik, anak bas tengah jabu kami lit empat, si kandung, telu dilaki, sada diberu. Anak si niampu lit dua, duana diberu, sada enda ia erjabu ku Kelonggas. Sada si Cinta Raja, si erjabu ku Cinta Kasih. Jadi, kempu lit waluh. Kempu lit waluh, dilaki lima, diberu telu. Jadi, enda me kami, adina anak bengkila nde ras bitua, lit nge enda 11, sada ka anak si niampu, sada enggo la ras kita rumah. Enda kari masing-masing ia mperkenalken dirina man banta kerina. Anak si niampu bitua ras bengkila, e me Bang Tunut si erjabu ku Norjo. Bujur. Nya, seh ku nomor anak si nomor 2. Lenga lit, Rohana pe enggo ka jadiken jadi anak bitua. Rasken si man ingin sekepeken sada kola gemo. Lupa ndai kami, bujur. Anak si nomor 2 ise? Nya ise nari? Oh, sama. Kam piga anakndu? Empat, di dalam. Nya, ue. Itu suruh Susi itu. Nya, Susi. Nya, si nomor 2, engkap gelarna Jakup Ginting. Nya, lit anakna je 10. Sada orang tua si dilaki, dua si diberu. Jadi 10 ia kerina. Jage anak bas tengah jabu agi kami sama enda, lit je empat, telu diberu, sada dilaki, dua ia i Dumai, dua jenda. Seterusna, Erni ma. Anak Erni lit ka je empat. Sada diberu, telu ka ia dilaki. Jage seterusna, seh ku Perma, enda jenda nge ia. Oh, jadi enggo ia rubat. Jadi anak bas tengah jabu kalak Perma Ginting rasken Lince beru Damanik, ia lit lima. Diberu kerina, sada enggo la ras kita rumah, sada lit i Kuta Rakyat. Jadi, enggo seh bagenda rabuh ka ku Ros. Ya, aku Rosdiana beru Ginting, si man bangku Henry PA. Anak si nipupus kami dua, si niangkat si enggo kenca galang sada, nya tading tangkahen. Oh, si enggo la lit telu. Selanjutna ujang kami enda, Endang Dapet Malem beru Ginting, si man bana Erman Sulaki i Sungai Pasir. Anak ipupusna lit dua, sada dilaki, sada diberu. Next, oke. Je makana selanjutna aku, Jenny Marina beru Ginting, perbulangenku Josapat Depari Namobayan nari. Anak ipupus kami si kupupus lit empat, si niampuken atau pe sialoken kami lit lima. Janahna lit diberu, piga ngan? Diberu lit lima, dilaki kami lit empat, tapi sada enggo ras Dibata, ia engkap Jordi Depari. Nah, engko kajang. Adek si nguda gelarna Ariondo Ginting, bere Kembaren, eda kami ndai gelarna Mia, ya, beru Kembaren aja siban lebe. Ndai nari jenda, enda kuakap ngepar nya kisek. Nah. Lo ka kuta isa deba gelar anakta, nak. Engko pe perlu ngerana, labo ko bisu pe. Aku gelarku Rohana beru Ginting. Aku situhuna enggo telu kali erjabu. Pertama Konsepta Kacaribu, almarhum. Tadingken aka telu pupus. Sada dilaki, dua diberu. Perdua kaliken Fitriadi Kacaribu. E pe sada ka tadingkenna pupus dilaki. E pe enggo almarhum. Tadingken ai si nguda Samudra Kacaribu. Em lit je ka pupus sada diberu. Bujur melala. Lit ka abangku sada sintua, e pe jadi anak nande tua jenda. Abangku ndai gelarna Agus Surya Ginting. Jabuna inganta beru Depari. Beru Kembaren. Anak ipupusna lit telu, sada dilaki, dua diberu. Bujur. Musik, Mas. Om Swastiastu. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku gelarku Adi. Margaku Ginting. Inganku Lepara. Namu Gedang, ada. Aku situhuna empat kali kejabuen. Jegena si pertama kalak Melabuh Aceh Barat, gelarna Tengku Nyakni. Anak kami lit situhuna dua. Si ras pertama, gelarna Wakidah sada, Nur Laili sada. Tapi kerina enggo mulih ku Dibata perban tsunami. Kerina ras mama ndai pe perban getem asrama Melabuh nai kena tsunami. Si perdua kaliken, kalak Karangsari jabuku, gelarna Sumiem. Tapi mulih ku Dibata ka. Mulih ku Dibata perban ia la ngasup mungkin ngelahirken, pecah enggo ketubanna, lanai tertolong. E sada. Pertelu kaliken, aku kejabun ku Abling Nem. Gelarna Erlina beru Siregar. Tapi enggo ka mulih ku Dibata. Mulih ku Dibata perban ia kena komplikasi. Kami la lit pupus kami. Si perempatken kalak Tandam. Susi Susanti gelarna. Perban ia sentabi kuataken man kena, tangtangna kumbah ku jenda ia la nyabu. Anak kami lit sada. Dungna kepeken ia nyabu, e maka kuuliken man orang tuana. Encegena, perban kain ndai. Ui. Edi teguan anak kami. Si deban araho permen kami. Edi anak Bang Unus, sintua Bang Usup. Edi anak Bang Unus. Tadingna Blok Siwah. Kerinana Blok Siwah edi. E maka gelah ia kari ngerana ka. Gelah sipetandakenna bana man kita kerina. Bujur. Nah. Oh, man ongat Pendi ndai, ja pe ndai? Ya, man bandu kam anak kami, gelah erbelas kam kerna persadanta enda. Enda Bolang nari nge ndai ku teruh, atau japa nari? Ya, kupetandaken man bangku, aku Bolangku gelarna Minan. Ia tading i Bandar Tinggi, cuman adina kegeluhenna marenda, ia japa pe seh. Namo Gedang enda pe ndekah ia. Njege Bandar Meriah pe ndekah ia. Njegena Batu Sembah pe ndekah kang ia. Kami situhuna marga kami Saragih nge, aja ngenca erkiteken ni persembuyakku kalak Namo Gedang enda, em jadiken kami Ginting Munte. Makana kadang-kadang adi bas sangkep geluh kami bas kami erkerja, agak-agak janggal nge situhuna bagi agi lit je denga Ginting Saragih, kataken Ginting Munte. Da kam. Ya, jadi enda kuakap man bandu kam bapa kami Saragih pe cukup mengerti kerna sada e nge bagi. Kami anak Bolang lit empat. Bapa sintua gelarna Balas Ginting. Si nomor dua Rahman Ginting. Si nomor telu kita ngena Namaken Ginting. Si perempatken kita ngena Ginting. Aku anak bapa Balas Ginting. Jadi kami anak bapa lit lima. Sintua emkap Adianto Ginting, ia tading i Binje. Si perduaken aku, aku Pendi Ginting gelarku, si man bangku ukurta beru Kacaribu. Porli kami tading, si perteluken Adi Susmito Ginting. Ia tading i kuta Ujung Bukit. Si perempatken enda seninangku enda sahabat Sudi Ginting. Kami pe pedeh rumah kami. Si perlimaken sada nca turang kami Cinta Mardayun Ginting, ia tading Pakanbaru. Jadi endam kupeseh man banta kerina kita Ginting, gelah enggo itanda-tandaindu kami, em beliganna si terjumlah kami lima, emkap kami kempu Ginting i Namo Gedang enda. Ya, kuakap aku pe erbelas terjeng bagenda nca, apai kita tole si nambahisa. Ndi, pandundu tole betul. Ya, bujur man banta kerina, ras man bandu anak beru kami, ya, ambilndu mikrofon enda, Tuhan memberkati. Hidup Namo Gedang! Meriah. Jenda Opong lit dua, anak ipupusna lit Bolang lima, kami menda turang Bolang si lima, kami sada diberu Ondong. Anak ipupus Ondong sintua, Sakti Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Si nomor dua Abil Kacaribu, eme bapak, bere-bere Ginting Namo Gedang. Si nomor telu Konsep Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Anak si nipangku, petengah Tondang Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Anak si pangku nomor dua. Ya. Mungkin anak si pangku Ondong lit telu, anak kandung Ondong telu dilaki, anakna si diberu, sintua. Ras kita beru Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Si nomor 2, Mari Manista, beru Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Si nomor 3, Meriah Ukurta, beru Kacaribu, bere-bere Ginting Namo Gedang. Si nomor 4, Bangku Malem, beru Kacaribu, bere-bere Ginting Gedang. Mungkin si nguda, Buda Ros, si man Kila Samuel, si nguda. Mungkin ande karena ku kempu rah pe kari ku terteruhen, mungkin bas sosial media aja pagi kita sinihinen, ande karena dasar-dasarna anak Baondong nari, e me si kuturiken. Ande si ku kempu, ku permen kai pagi bas sosial media aja kita sinihinen, mungkin pagi legalitasta je teridah kerina layak ente-ente. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Nya enda kupetandaken man banta kerina, aku gelarku Putra Ginting, kita tading gundari Namo Tongen, Marike. Enda si man bangku, gelarna Epi Tamala beru Sembiring Pelawi. Anak si pupus kami lit pitu, empat diberu, telu dilaki. Sintua enda gelarna Ayu Lestari, beru Ginting nya tading Blok Pitu. Si nomor 2, Novita Sari, beru Ginting, ia tading Pekanbaru. Si nomor 3, Cindy Puspita Sari, beru Ginting, ia tading Lambo, Bukit Lawang. Si nomor 4, Rima Lestari, beru Ginting, ia tading Tanjung Langkat. Si nomor 5, Brema Purnama Ginting, ia ras kami Namo Tongen. Si nomor 6, Jenda Kita Ginting, ia tading ras kami Namo Tongen. Si terakhir si kitik, Alvino Bastanta Ginting, tading ras kami Namo Tongen. Bujur. Oh, nya, sorry. Anak bapa kami, anak bapa ras nande kami si kandung lima. Aku sintua, Putra Ginting. Si nomor 2, Joni Ginting. Si nomor 3, Sejahtera Ginting. Si nomor 3, almarhum Asalta Ginting. Si nomor 4, Sejahtera Ginting. Nomor 5, Budi Ginting. Cege anak si niampu. Siapa, Kak? Lit dua. Suyanti beru Ginting, ia tading Lau Pengarapen. Si nomor 2 ise? Mariati beru Ginting, mana? Ia tading i Lepan. Enggo, bujur ya. Cege enda sada nari. Enda orang tuana gelarna Bang Tego. Ia tading i Blok Pitu. Enda anak ipupusna. Bang Tego enda jadiken marenda anak bapa. Cege memang Bolang sada enda ras Patua Ahmad Rahim memang abang adek. Bolang sada enda. Bage me nya turi-turinna sejarahna. Bujur. Enggo kerina betul la lit si tading. Ya, ande enggo banci kam kundul. Karena aku tidak mau pisah dengan orang Ginting Namo Gedang. Otonia. 2 bulan si lewat, reh aku ras impalta beru Garo, e me talah ku ngepar kita ningku, alah ingan kemulihenku. Si kami ndai parah mulih kami ngepar enda, em tandana aku Namo Gedang ningkunya. Gelah ngopa itehndu kerina. Kubetahken kerina kita si pulung, baik kam sembuyak kami, anak kami, permen kami, bage pe kam turang kami, silih kami, bengkila kami, bibi kami. Ande tahun labo kueteh, bolang kami lompat tongging nari, em ia ku Namo Gedang. 6 tahun ia Namo Gedang, em pempo bolang Namo Gedang. Aku labo sada pe kutandai bolangta. Maka ande aku sungkunindu, bapa kami, bapa kami si Namo Gedang e sembuyakna kerina. Ina la lit sembuyak bapa, sembuyak bolang la lit, sembuyakna kerina. Enem gelah enggo pe itehndu. Kami anak bolang situhuna enem, pitu. Tapi karena aku pe nderbih teleponi anak kami, telu mberngi kataken sembuyak kami, aku pe langa kuaturken, tapi ande lit pagi sekali nari si ban bantun, pasti anak bolang si Saragih reh kuban kerina ku jenda. Em, baik anak bibinta kerina, pasti reh kuban kerina ku jenda. Jadi enda me ningku, 6 tahun marenda nini bulang tading Namo Gedang enda, em pejabuken bolang Ginting ras ondong beru Ginting. Reh nina bolang Ginting man turangna si beru Ginting, gelah enggo pe itehndu, "O si anu, ande empo te si onah gua siban." Em nina bolang Ginting man ondong Ginting turangna. "Kai kin tua, ande empo te undah, empoken, aku danana kerina la man ulihinken," nina. Em maka gundari labo ulihin kami ku Namo Gedang. Gelah enggo tehndu, karena kami anak Namo Gedang. Em gelah enggo tehndu ya. La ulihin limper pe ku Namo Gedang. Enda me nina bapa tua Namo Gedang, ras bapa tua Luk Patiman. Si Saragih mergana. E maka empo marenda ku Namo Gedang enda ngah tukar kuinget. Em ban ku impalna. Ngah tukar marenda mat Ujang Maria, gua peradatenta kita kalak Karo marenda bage ban. Potong odoh potong enda, em gelah enggo tehndu pe kerina. Maka aku jujur aja kataken, kami si sembuyak bapa enda. Kami si dua bapa dengan si jenda. Mungkin pagi nande lit pe si ban tole, pasti kami reh kerina anak ni bulang. Baik anak bibinta, kuaturken pe kerina. Enda si sembuyakku, si nguda. Enda, abang enda, kuakap enggo tandaindu, saja ia adati nai ras kaka, jadi kena anak bapa, e marenda 11. Bapa marenda Sungai Ampusa. Maka bitar kai pe mergana aku kueteh ia Ginting Namo Gedang. Ande tutur kita masing-masing ma bage. Em ya. Jadi enda mpidoken aku bujur ningku man opong Namo Gedang, ras bolang Namo Gedang. Ence man bandu kerina sembuyak kami, bage pe ras anak kami, si erban perpulungen enda, bujur kataken bandu kerina, ingetndu kami undang bapandu, tapi seninandunya. E maka sehat-sehat kam kerina jandu ku pudi, kerina khususna keluarga Namo Gedang. Baik si bere Namo Gedang kerina, sehat-sehat kita, tandaindu bagi kami. Turang tandaindu bagi kami, sembuyak kami, bage pe kam anak kami kerina. Enda me aku, aku gegel nari pe enggo bah, lakon kataken. Ise si perlu kalak Saragih batang Saranan enda, asal enggo je kalak Namo Gedang enggo sah. Bage ningku. Ise si perlu kalak Saragih batang Saranan enda, asal enggo je Ginting Namo Gedang enggo sah. Sabna aku la kueteh sembuyak bapa, bapa. Bolangku sembuyakna kerina kalak Namo Gedang. Em kueteh. Jadi aku bujur kataken, sehat-sehatlah kita kerina. Enda tapi nonku, mejuah-juah kita kerina, apai kam si nembahisa kam, sina kami. Sitik kutambahi kerna sembuyak kami ndai, kerna bulang kami Saragih, ia anakna lit empat. lima. Pitu meh, pitu, enem. Pitu, telu dilaki, empat diberu. Em bolang kami. Kami si nguda bapa kami, si pertama, ande kukataken man sembuyak-sembuyak kami si nama bolang nari, Saman Ginting, em bapana gelarna Otot. Cege si kedua, bibi kami, orang tua Unda Nerangi, em Tukar, Edim ia. Cege si nomor telu, em bibi kami si Sampan Getek, nande Unda Tancul, Natangsa, Surbakti. Cege si keempat, em kap bapa tengah, Lias Ginting Saragih. Ia di Sampan Getek. Cege bapa engkap Penadingen Ginting Saragih. Cege bibi si nguda, bibi sada, em si orang tua Tepu Kampung Ujung. Cege maka bibi si nguda em orang tua Ian Pelawi. Edimnya, kerna pupus bolang. Enda kami tading endam kempu-kempuna, si Saragih mergana. Jadi jenda bujur ning kami kerna aku pe si tenah anak kami Kules kerna ikatakenna kuda enda lit kap perpulungen kerna Ginting Namo Gedang, maka pang pe aku erkata man bandu, si kutehna gegela nari, kam ngenca rah patengah, maka kuindu nge kam Ginting Namo Gedangna ue ningku. E maka reh kam pagi bas tanggal 9 e, baba pagi adek-adek ah, maka pulung kita je kerina nina. Makana bujur ning kami man anak kami, si Ginting Namo Gedang, ade pemindon kami, kami Saragih mergana, em Munte Namo Gedang, si sada enda rupa harus nipertahanken. Ma bage nge ninta kerina? Hidup Ginting Namo Gedang. Jadi enda satu gagasan si patut kita simak bersama-sama, kerna orang-orang muda si ngaturkenca, la kita orang tua. Jadi, adi lit keinginan anak-anak kita atau pe kempu-kempu e si bagenda rupa, kita orang tua harus mendukung. Ma bage ninta? Makana engke man anak kami, endam kami Saragih mergana si Munte. Jenda nari pagi ku lebena, adi ning kami ola lit bandu pendobahen antara Saragih ras Munte, em ning kami, kami Saragih mergana. Aku pe si sibar bage mca, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Hidup Ginting Namo Gedang. Nyak, man bandu kam, anak kami, enda. Nyak, bujur ning kami man orang tua kami. Enggo banci kam kundul. Bujur ni sikataken man Tuhan Dibata karna bas paksa ben wari enda banci denga kita bage teremna pulung i taneh, kai gelarna, taneh kelahiran orang tua kami, orang tuanta lah ningku ras kerina kita si jenda keturunan Ginting mergana, Bolang Kuasa Munte ras seninana ras turangna kerina. Jenda kami Bolang dua kali erjabu, si kutehna Bolang dua kali erjabu, sintua Nondong Biring, emkap anak ipupusna ndai si enggo petandaken turang kami, kami anak ipupus arah Ondong Karo. Ondong Karo lit lima, enem. Ondong Karo pitu sembuyak, pitu anak ipupusna. Dua dilaki, lima diberu. Sintua e mekap bitua orang tua rumah Ua Minpin, Ngah Daniel. Bitua sintua, nomor 2 emkap Engah rumah Ujang Juli. Nomor telu, mama kami, Radum beru Ginting. Si nomor empat, emkap Mama Tua Rapal. Adik. Nomor lima, engah rumah Wa Pirman, Bunda Septa Delirina, enda engah ndai. Si nomor enem, kembar marenda, Mamuda Hormat rasken Buda Sri Ulina. Cuman Buda Sri Ulina enggo lanai lit. Adi Mamuda Hormat, si kuingetna selenga aku sekolah SD marenda, em terakhir ia mulih ku Titi Mangga. Nya marenda kuliah Jakarta, lanai pernah mulih. Ngasa gundari, makana kami pe enggom rusur sulu-sulu kami, tapi la teh kami ku ja nulu-nulusa. Kontak terakhir marenda enggo lanai terhubungi bagelah. Jadi ngasa gundari bicara ni sungkun kalak pe ntah nggeluh denga ntah lenga pe kami labo teh kami. Labo perban la keleng te kami, hanya saja la teh kami ku ja nulu-nulusa. Adi memang lit pagi jodohta jumpa rah ia, mbera-mbera tehna denga dalan mulih. Jumpaina pagi kita. Me nya nari nge ngenca banci njumpai kita. Jadi, jenda kami, enda lit kang anak si niampuken man engah, em Bang Parman, eda kami ndai niserahken man Mamuda Rumah Putra. Mungkin jenda perpulungen kami la nterem. Situhuna nterem nge kita kerina, tapi enda ngenca banci kami si pulung, mungkin ke depannya pagi lebih rame lagi. Kami berharap persatuan ini bisa lebih meriah, lebih rame lagi dari yang sekarang. Karena jujur aja, enda ndai seh aku jenda nterem kalak jelma si la kutandai. Kepeken sada keturunan kita bah Namo Gedang nari. Nterem kalak si la kutandai. Enda denga aku bagi ngah ade endai, enda denga kuteh kalo Bolang marenda ras sedekah enda kuteh ke kade, tapi la kuteh gua turi-turinna bage. Jadi, makana bujur ning kami, kami niundang Karip, katakenna pagi siban perpulungen jenda meriah nge ukur kami, makana ke depannya adalah kita bikin apanya lah ya kan, yang lebih teratur gitu. Jadi, jenda anak bitua lebe me petandaken ngah. Yaudah, kalau gitu, biar lebih mempersingkat waktu ya, langsung aja kusebuti ya, anak bitua ada sembilan ya? Ada sembilan, sintua Waminpin, nomor dua Ngah Daniel, nomor, Ujang Aden, sintua Ujang Aden, nomor dua Waminpin, Waminpin ya dulu ya. Oh, sintua Waminpin, je maka Ujang Aden, je maka nomor telu Ngah Daniel. Ngah Beni ya? Aku pe Ngah Beni, Ujang, Ngah Daniel, Ngah Daniel, baru Ujang Ame, Unda Waris, Ujang Ruta, Ujang Pida, Ujang Maria. Sembilan. Anak ipupus bitua, lima dilaki, empat diberu. Adi kempu-kempuna enggo nterem. Pagi ka kita adi lit pertemuan, mudah-mudahan bisa kumpul semua. Yang hadir di sini kempunya ada anak, mewakili anak dari Unda Waris, anak Ujang Maria, anak Waminpin. Yang nomor dua, Ngah Rumah Ujang Juli. Karena keadaan kesehatanna kurang memadai, jadinya memang deher rumahna, tapi nya la banci reh. Megogo denga akapna nina. Tapi lit nge enda anak, kempu i jabu rumah Ngah Jeski mewakili. Si deban e lit mungkin kesibukenna. Mudah-mudahan di pertemuan berikutnya bisa kumpul. Ce si nomor telu, mamak kami. Kami pe nterem, tapi kami diberu kerina. Bapa pe dua kali erjabu, sada beru Ginting, sada beru Kembaren. Jadi, si arah Ginting e pitu kami diberu kami pituna, si arah Kembaren e pe dua kami je diberu ka duana. Anak iampuken bas jabu bapak lit telu, sada diberu, dua dilaki. E pe la ka ndai apa denga kami, mungkin mudah-mudahan ke depanna banci ka ajak kami ka ia ikut. Ence, dung mama, Mama Tua Rapal. Mama Tua Rapal je anak ipupusna lit empat, dua dilaki, dua diberu. Karena mungkin ini kan agak dadakan acaranya tadi dibilang, mungkin kalak adah lenga sempat reh. Enggo metehna, tapi langa Kak Melati ya. Udah dibilang sama Kak Melati ya, Del. Nah, Kak, cuman lenga ia reh. Mungkin ke depannya nanti bisa datang. Ence dung Mama Tua Rapal, ngah rumah Wa Firman. Anak ipupusna lit je empat, dua dilaki, dua diberu. Sintua Wa Firman. Si nomor duanya, di mana dia? Enggak, Kak Eli. Sumbul, Berastagi, arah Berastagi. Si jenda ma tadi ngunda Septa, enda Delirina si nguda. Udah ya, Kak? Baru siapa lagi? Si nomor enam, Mamuda Hormat ndai, e makana la teh kami ntah enggo nge ia erjabu, ntah gua kami pe la teh kami. Makana mudah-mudahan lit pagi beritana, ntah la gia ia, ntah ke anakna, ntah ise la gia pagi. Ertoto saja kita, bage saja nca lit kami nari. Tapi jujurnya, aku pribadi sebenarnya mon-mon malu aku gitu. Kadang malunya gini, mau mengakui ada turangku, teku bage me. Tapi sering kudengar, jujur, Mami, ya, pernah kami dengar, turang mama-mama kami katanya cuma satu. Jadi kami merasa, mama kami ini apa bukan turang mama-mama tengah kami? Kami pikir. Sebenarnya sakit hati bilang, tapi nggak bisa sakit hati. Karena kekelengen bas Ginting Namo Gedang nari kunanami kelak. Kerina Ginting Namo Gedang kunanami kekelengenna. Kitik-kitik nari kami Namo Gedang enda tadi. Adi la rombongen mama-mama kami, turang-turang kami, kerina si nampati kami, kami la jadi kai pe. Mama marenda enggo mulih rumah bas kalak Kacaribu nari. Kami marenda tading Namo Gedang. Si kuingetna kelak si rusur nampati kami rombongan Mama Tengah Jusup ras Mama Tengah. Kerinalah la tersebelasken sada-sada. Cuman karena aku marenda kitik denga si kuingetna rusur kami marenda rusur. Ras kaka rumah Mida, ras kami rusur jualan batang, ras kaka rumah Ripin. Kuinget kelak kitik denga marenda kami. Piga pe utang kami ras kaka Mida la pernah pindona. Makana bujur nda, bujur ka, bujur kerina. Mungkin sedekah enda la lit kesempatenku ngerana, jenda me aku ngerana. Kerina turang kami, kerina sada pe la terpilihi. Ngah Amal, Unda Lisa, ngah Iman, kerina. Labo ngenca anak Mama Tengah Jusup ras Mama Tengah rumah. Sada nari si kuinget kelak. Senina kami Kak Ulin si Aceh, marenda guruna mama, anak Mama Tengah. Kola Gemoh, Unda Markurius, nyam marenda nggalari uang sekolah Kak Ulin ah maka tamat. Bujur nda, marenda mungkin kami kitik denga. La sempat kami ngatakensa, tapi aku kueteh, kam marenda nggalari uang sekolahna. Tamat ia gundari enggo pegawe ia nda, bah Aceh ia. Makana bujur ning kami man turang kami kerina, turang orang tua kami. Bujur ning kami, adi la karna kena, la lit banci kami bagenda. Tergedangen pe aku ngerana, mungkin tah. Enggo, cibare maja aku ngerana, bujur ning kami man turang kami kerina, kami bangga jadi anak Namo Gedang. Sehat-sehat kita kerina ku depannya, banyak rezeki. Hidup Namo Gedang! Enca kena si ngerana. Ya. Ntah lit tendu si nambahisa. Enggo kila Daniel. Enda kila ya, ndai dah kam lit ndai cakapndu bangku. Jenda pesahndu. Enggo? Oh, ya. Ande bage enggo banci kam kundul. Bujur ninta man Dibata, sebab bereken Dibata denga gegeh ras kesehatan man banta, maka banci kita pulung i bas ingan enda lit keadaan mejuah-juah. Jenda ndai enggo nterem kalak si ngerana. Jadi kami pe kalimbubundu kembar mergana, ngataken bujur man bandu kam bebere kami ntah pe kempu kami Ginting mergana, enggo lit rencanandu bagenda rupana, tuhu-tuhu kami bersyukur nerima undangenndu man kami. Jadi kami tole ertoto man Dibata, gelah bere Dibata man bandu kerina perukuren si mehuli ras kepentaren si berekenndu, gelah banci iterusken kempu kami enda ras bere-bere kami kerina, ras kami pe ikut mendukung kai si rencanakenndu, gelah banci pagi terpuji kuta Namo Gedang. Aminna pe enggo bagi kuta tading-tading, tapi tetap kita maju ku depan, enda me sura-sura kami kalimbubundu kembar mergana. Jadi, kami pe situhuna adi ukuri kami, guapa kam ngelakoken lakon kami, la bujur kami bagenda ngenca tedis i bas paksa enda, tapi si enda kerina labo iban-ban kami, tapi mungkin tah kesibuken maka kami la banci nterem, maka ertoto kami man Dibata tole gelah ku depanna pe bereken Dibata perukuren si mehuli menandangi kami, gelah ngasup kami ngarak-ngarak kam, gua si ulina pagi bage pagi ni kerjakenndu i bas rencanandu enda. Amin. Jadi bujur ras mejuah-juah ning kami man bandu, kempu kami, bebere kami, ras anak kami kerina. Kata enda labo kata penutup, tapi kata enda hanya bagenda ngenca ku ngasup, tapi ertoto kami man Dibata, gelah Dibata si masu-masu kata enda man bandu. Gelah jenda nari ku depanna sehat-sehat kam kerina, gelah gua pagi rencanakenndu, bage pagi suruh sehken Dibata ku tengah-tengah jabundu sesekala. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Idup Namo Gedang. Bujur ninta man Dibata, erkiteken enggo berena kita kesehaten, enggo pe ben wari enda meriah denga ukurta, bujur ninta man Dibata. Enda ngerana ka aku, aku situhuna payah nge kuakap ngerana agi kalimbubu ningen, aku anak beru kalak Namo Gedang, kalak Ganding e nge si kalimbubuna, aku anak beru. E maka payah kuakap. Ma enggo metehndu gelar Bengkila. Leleng Sitepu, gelar Bitua, Tabeh beru Bangun. Anak si pupusna. Anak ni pupusna telu si nggeluh, si dilaki. Tapi bagi rombongen Ujang Nahun pe, enggo me anak Bitua ningen. sabna nya ka nge si pejabusa, sembuyak bapa ka ia, je ka kalak enda empat, berarti enggo pitu. Kempungku, piga nge ningkana dah? Oh, anak curku. Oh, Bapa Raris. Anak Bapa Raris, lemu, enem. Sada dilaki. Sada pe la lit kuidah jenda. Bage. Anak Bapa Raris ndai? Anakna. Oh, aku. Raris. Abner. Esti, Kristina, Eni, Siska. Em anak Bapa Raris. Oh, si ampuken ka dua. Sada Ganang, sada Onorjo. Si man Rasita, aku la kueteh. Jege anak si kupupus. Anak Rakuta. Ah, agi payah nang bentene. Anak Rakuta, Rakuta enggo kembali Dibata. Aku tading jabuna. Anak kami waluh. Sintua, Timah beru Sitepu, Jaya Sitepu Jambinya. Ali Sitepu enggo ka idilo Dibata, jege makana Loni Sitepu, jege makana Agos beru Sitepu, nya pe la usimpan. Jege makana Estrani beru Sitepu, nya pe Gelugur. Jege Liata, erdahinnya arah Dulus, Medan. Jege Gunawan, nya pe Gelugur. Em anak si kupupus. Kempu, piga? Kempu 18. Ente empat. Ente empat, em bas kami nari. Jege anak Urat. Anak Urat, telu si nipupus, sada si niampu. Ise kin? Oh, Mama Mia. Sada Dulus, ma enggo teh kena. Jege? Jege Epa. Jege Jansen. Si la lit ka sada, jege anak ampuna dua, ise kin ningen ndai? Budi. Oh. Budi sada, si man Seri. Jege si man Masde ka sada, si man ise kin gelarna? Man Uas. Jege Mama Mia diberu Esron, si man Esron Tarigan, Gelugur. Em anak si ande anak Bapa Dulus. Kuah kini. Jege? Enggo. Enggo, begenca. Nah. Ilang. Lenga pe enggo kataken bujur-bujur, bujur kataken kami man bandu, inget denga kami. Bas kita enggo sintua e. Manise. Iman kalak enda, ma ingetna denga kita, bujur ni. Engko sintua, kalau kau derek ke begini. Engko kin sintua, Loni. Apa ni? Bujur ni. Engko la, Gos. Enggo dong bujur ni. Bujur ni. Bujur ni, ngeni. E, la enggo dalihen anak e. Enda bujur ning kami man kam si namo gedang nari, ingetndu denga kami. Bujur ning kami, makana jenda nari ku pudi, Erbuena rejekita kerina, sehat-sehat kita, idup namo gedang. Bujur. Bagenda, selenga kam bubar. Te kami sekalak lagi kam ngerana. Bage, sekalak lagi ya. Enda cukup mejile. Oke. Jadi, sajanca bagi si nina pertama ndai lenga lit judulna. Jadi untuk si selanjutna pagi, bandulah judulna janah kai tujun dahin kami ku jenda bage. Adi bagenda bagi nindu ndai perlebe ndai, man-man lau. Man pe kita labo bas lau, bage maksudna. Jadi bas kuakap bas aku bagenda ngenca. Bujur. Enggo, ya, bujur ning kami man bandu, ya, enggo banci kam kundul.